Salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo Ounies, chips personnel, chips personnel, chips personnel. Allez. Donc vas-y, explique. Alors là, en fait, on a plusieurs ballons de Ounies. Alors, j'ai fait un petit monstre, hein. Je sais pas si vous avez vu. Hein. On en a des violets, des jaunes et des bleus. Alors ceux-là, on va pas les utiliser dans la vidéo parce que il y a que 2 sachets. En plus, c'est les 2 plus belles couleurs. Après, on a des trucs pour les tentacules et tout. Et on en a aussi des oranges, mais là en fait, il n'y en a plus beaucoup du tout. Genre avant, il y en avait beaucoup et maintenant, il n'y en a plus. Là, il y a des oreilles et des quelques trucs bizarres. Après, ici, dans le bain, il y a des yeux, pardon. Là, il y a des ailes. Alors là, il y a des ailes. Et après, il y a des tentacules sur le reste de la... Attends. Comme ça. Et ici, il y a des oreilles. On pense que ce sont des oreilles. Voilà. Ouais. C'est pas trop ce que c'est. Après, il y a des petits trucs, des petits détails que je vais montrer. Et je vais vous montrer aussi les accessoires que j'ai mis. Comment on fait? Attends. Donc, attends. Alors là, il y a un petit museau de chat. En fait, regarde. Vas-y. Attends, je vais décrocher le bec. Il y a un petit museau de chat. Il est trop mignon. Mets ta main derrière, s'il te plaît. Ouais, alors en fait, là... il focus sur nos visages, donc il faut... Ouais, j'espère que vous voyez bien le museau de chat, il est trop mignon. Et c'est bon. Et là... Attention, vous voyez déjà mieux. Désolée si je tremble, hein, parce que j'ai... Alors là, il y a un petit bec. Hop. Après, il y a des ventouses avec des yeux dessus. Excusez-nous, vu que vous voyez pas trop bien. Tac. Des ventouses. Hop. Vas-y, dis. Donc maintenant, on a une petite boule avec ça. Et en fait, avec la machine, on va rentrer. Attends. Dedans. Et là, il y a un couvert et un fermé. Regardez, on va tourner par là pour bloquer. Et on là, appuie sur les manivelles. Pour que ça soit encore plus fermé. On appuie là. Mais là, on n'a pas mis de ballon. Donc voilà. Bien, on va mettre... Celui-là, déjà, on va les ranger vu que... Voilà. On va mettre un violet. Ouais, un violet. Parce qu'on n'a plus beaucoup de orange, donc on va mettre un violet. Regarde, on va essayer de vous montrer correctement. Là, ça ressemble à ça. Le Ounies, il fait la taille de ta main en petit. Alors, on va mettre un Ounies, vas-y, mets-le. Donc, ici, en fait, il y a sur les côtés, ici, il y a des petits trous, donc on peut mettre... Donc, Elana, elle s'occupe de faire les Ounies et moi, je les décore. Ouais. Donc, voilà. Donc, on met bien correctement, comme il le faut. On appuie, puis on tourne. On met, là, c'est l'aiguille qui rentre. Et on appuie sur, comme ça, et l'air, elle passe, en fait. Il est où le ciseau? Je l'ai pas eu. Et en fait, vous voyez, là, il y a des petites cordes. Enfin, je sais pas si vous voyez. Voilà, et là, il y a une petite corde. Donc là, je peux encore faire une pression, je pense. Oh là là, voilà. Bon, je vous conseille vraiment de prendre des ciseaux pour découper les petits trucs. On enlève l'aiguille. On tourne. On enlève comme ça, voilà. Donc ça va pas exploser, voilà. Parce que tout à l'heure, j'ai fait un Ounies et ça a explosé. Un Ounies. Donc voilà, le petit ballon est gonflé. On n'en fera qu'un seul dans la vidéo. Parce que on n'a pas beaucoup. On a recommencé plusieurs fois la vidéo. Et ouais. Ça donnait pas un super résultat. Ouais, du coup, voilà. Attends, je vais mettre des tentacules aussi. Non, vaut mieux en mettre sur ici. Ouais, comme une crête. Non, comme ça. T'en mets 2. Ouais, on en met 2. Waouh, ça. Et je mets une aile. Attends, tiens. Oh, t'es pas loin. Alors, mets l'aile aussi. Attends, je te découpe l'aile. Ah! Pour le moment, ça donne ça. Prenez un ciseau pour le découper là, c'est trop... Prenez des ciseaux. Oui, il me barre là. Voilà, donc on peut décoller et on peut le recoller, c'est vraiment trop bien. Voilà.
On n'est pas en partenariat, non. C'est juste... ça nous a pas été offert. Ça nous a été offert par notre... c'est qui l'a offert déjà? C'était pour son anniversaire. Donc Ouais. voilà, elle l'a eu pour son anniversaire. Terminal, tu la mets. Et c'est moi qui mettrai la tentacule. Par contre, ce qui est bien, c'est que vous pouvez décoller les trucs. Il y a même des... Je crois qu'il y a des trucs de rechange là pour les Unis. Oui, il y en a. Il est où le bec? Ah, tu veux en mettre le bec? Ouais, pour faire Moi, je dirais mettre... le petit museau de chat. Ouais, peut-être. Je sais pas. Mais des yeux, mais pas des gros. Ceux-là. Mais ceux-là. Attends, passe. Je vais découper proprement. Bon, dites-nous dans les commentaires hein, si vous aimerez notre... si après notre monstre vous plaira. Même, j'espère qu'il sera trop chou. Ouais, c'est bien. Comme ça, je le laisserai dans ma chambre, je mettrai une ventouse. C'est un peu chelou. Grave. On l'avoue un peu, c'est un peu chelou. Aïe! Je me suis mal, putain, tentacule. Je me suis planté le ciseau dans le... Lalalala. Je vais faire tomber la bouteille. Tiens! Snore. Je te propose d'en mettre une au milieu des tentacules. Attends, on va essayer et si c'est moche, on l'arrangera. Non, vaut mieux pas. Bah attends, Donc voilà. on essaye avec le truc. Ah, c'est trop chou! Il est vraiment trop chou. Attends, je vais montrer à la caméra. Regardez ce petit monstre trop beau. Mais pas trop proche. Il est Donc trop il est comme beau. ça, il est vraiment trop mignon. Avec le museau de chat, là, ça lui va trop bien. En plus, Trop on mignon. dirait que là, c'est ses jambes. On dirait que là, c'est sa jambe. On Petit dirait fait... trop. Oui, c'est trop chou. Après, Hein. on pourrait couper un onise et le mettre comme jambe. Tu vois, le coller comme ça. Attends, je vais essayer de mettre une ventouse. Donne. Alors, les Genre, on ventouses. coupe ça et on le met sur sa jambe. Et les ventouses, elles se présentent comme ça. Je sais pas si je les ai déjà montrées. Hein. Je vois. Je vais prendre une... Oh, c'est trop beau! Regardez, c'est trop... Et là, non, regarde, c'est trop beau. Ouais. Tu vois à travers, c'est trop transparent, c'est trop bien. Et on va le mettre dans son dos. Hop. Pourquoi dans son dos? Comme ça, on Ah ouais, verra pas sa bête. tête. Je suis d'accord. On va le coller où? Si ça tombe, Pas. si ça tombe, je les défonce. Hein. Je vais voir le... Il est trop beau, là, notre monstre. Tombe pas. Oh, c'est de l'arnaque, les ventouses, c'est même pas des ventouses. Ah, j'ai peut-être mis du côté qui colle. Ouais. Oh, ça change pas. Donc en vrai... Ah non, ça, c'est pas les ventouses, c'est ça, les ventouses. Ça, c'est pour coller deux unies ensemble. C'est con. Attends, regarde, on peut faire ça, hop. On va mettre ça, hop. On va mettre son petit bébé en dessous. On va mettre un unise, cette fois-ci orange. Oui. On a dit qu'on en ferait un. Seul, Mais c'est pas grave, hein, on va faire deux. Hein. On va faire un seul. Non, mais tiens, on va faire un autre. Moi, j'ai pas fait. Voilà, donc on va le poser comme ça. Enfin, il tient pas vraiment en fait. Alors, je sais pas si vous voyez, mais sur le truc, là, il est marqué ouvert et fermé. Et là aussi pour... En fait, il est pas vraiment marqué. Et là aussi. Donc, on va le mettre là, il est marqué fermé et ouvert. On va le mettre ici. Tada! Dans sa maison. Oh mince! J'ai fait ça. C'est pas grave. À la caméra. Alors là, on va fermer le truc là pour... Non, on a dit qu'on en ferait un seul. Regarde, ça fait déjà 9 minutes. Oh, c'est pas grave, allez. J'aurais jamais... descendre le machin. Non. Putain, c'est mal... Regardez, ça gonfle. C'est trop chou. Top. Pourquoi tu veux un tout petit? Parce que c'est le bébé. Alors, à lui, on va lui mettre... T'aimes pas trop faire des ounis, toi? Non, pas trop. Moi, j'adore. Je m'applique 10 longtemps. Arrête.
Donc, Donc on peut lui mettre... ah non, il n'y a pas de... Bon, on va dire qu'il a pas d'aile à son agent. Oh, c'est trop beau ça. C'est quoi? On a vendu, mec. C'est un oiseau. Ouais, c'est trop bizarre. Par chemin, c'est qui s'est cassé? Voilà, ça colle. Tant mieux. Tu lui touches la rime. Regarde, tu lui mets une autre oreille. Tic. Ah mais... Désolée si c'est long, mais elle a voulu refaire un autre rime. C'est pas moi. Je vous conseille pas de manger des Winnie, c'est dégueu. Mais pourquoi tu manges ça? C'est parce que c'est pour tenir, sinon c'est sympa. Oh, j'ai pété au calme. T'as pété. Non, mais j'ai pété le filo. Papa n'est pas en colère. On dirait pas une plante. Pourquoi tu l'as décollé? On va pas lui en mettre une? Non? La couronne du... On dirait la couronne du Joker. C'est horrible. On dirait la couronne du Joker. Regarde, tu peux le mettre à lui. Ah ouais, attends. Ah, c'est un éléphant. Salut les mecs. Tiens, Jacques, t'es au calme. Un petit éléphant, un petit éléphant. Attends. Elana, après la vidéo, on fera ça, mais tu vois, avec un gros mise. Non, c'est pas grave. Attends. Ah, regarde mon petit Anki. Voilà, donc le On dirait une petit Ouniz. On dirait pas une coccinelle avec un bec. J'ai une imagination toute pourrie. Alors. Voilà, donc les deux petits Ouniz, ils sont là. C'est un petit peu des mascottes, voilà. C'est vraiment trop chou. Il y a moyen de faire des belles choses, voilà. Mais faut avoir de l'imagination. Vous pouvez pas le faire sans imagination. C'est impossible. Impossible. Voilà. Ça, on peut le mettre à la pelouse. Ah, on est revenu. J'ai trop mal au petit Il ne reste plus qu'un œil. Ah. Bon, bah, salut les mecs. On se dit à la prochaine. Donc là, on va tout ranger et bah, on espère que cette vidéo vous aura plu. On va en sortir encore quelques-unes, voilà. Donc, on peut vous montrer la boîte si vous voulez. Ah, c'est trop bien. Et montre devant parce que devant, c'est un peu... Personnellement, j'aime pas trop. Ça va, ça passe. J'aime pas trop. Tu critiques pas mon cadeau. Hein. Il avait 6 ans. Ouais, en 2017. Ouais, t'as fait 6 ans. Oh, par contre, lui, il est trop chou. Ouais. Non, ça devait être un élève. En fait, je sais même pas ce que c'est. Ils ont tellement d'imagination très bizarre, comme nous d'ailleurs. Donc voilà, en gros, c'est fini. C'est la fin de cette vidéo. On espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez pas à mettre plein de pouces bleus, à vous abonner. Et il reste encore des petites ventouses. Oh, ça, c'est des vraies petites ventouses. Attends. Ah oui, ça, c'est les vraies petites ventouses. Voilà. C'est pour coller. Donc voilà, c'est la fin de cette vidéo. Voilà. On espère que ça vous aura plu. N'hésitez pas à mettre plein de pouces bleus, à la partager et à vous abonner. Surtout, à vous abonner. Voilà. Et à la regarder surtout la vidéo. Ouais, parce que des fois, il y a pas vraiment beaucoup de vues. On a eu 2 vues depuis hier soir. C'est trop triste. Il y a une vidéo où il y a eu 2 vues. Et les 2 autres, c'est trop galère dans mon tiroir alors qu'il y a plein de trucs. Attends, Elana, après, on fera peut-être une vidéo comme ça.
peux arrêter la vidéo hein, parce que là je pense qu'ils en ont assez. Ciao. Salut. On fera peut-être une autre vidéo après.